Ka West Khasi Hill District Cricket Association Shen kan sedang no ya ka District Premier League Cricket Tournament arajar arajar pulai. Ken thoblang tang nadu ka Super Division bat ka First Division. Ya kene ka league la organized da ka West Khasi Hill District Cricket Association. Bat nak menta ka Bairung ha ka Super Division kan long sau hajar tingka shi team. Namta ka Bairung nak menta ka First Division ka Bairung galong lai hajar tingka. Yak ki form baro kinyo na kadukan Jis Imli Sport Shop kepada po Speng Palangla New Nongstoin. Te last date ban summit ki form kadai haka ship tarik benai bakat arajar. Balada pikwa ban tip company so bahasa pun hakini ki nombar pra lainyo not lai sunway pra nyo kendai sau san pra uwe sunlight. Te ka association kalakot layover yang baro ki sport club kamtam nadu ki First Division, kamtam nadu ke Super Division, bat kemjuru ya ki Sport Club ki batmu bandrung haka nega division ki badang kemai, soba saya shimbenta haka ba pinchim ya ke form hapo kadukan jong ka Jis Imli Sport Shop. De nakamta ki player ki bakwa bane lejele kaino shaki way pat ki club ha kamtam na ki club di barim pila ban mi no ane pikwa ban mi no soba saya shim ya kaneka clearan napo ka form clearan napo kane kadukan sport shop jong yi Pak Jis Imli te ka bai clearan kalong lai spa tingka te sap pasanya ki sekretari dan presiden jong ka sport club rim batum juru haga club ka sport club ka batmai ka ba pimut panjoin te ya kaneru la pikwa ban tip kamne soba pun hakini ki nombar pra lai nyo not iwei lai sunway pra nyo kendai sau i sunway pra lai te parlok baro kamtam ki players no bahasa kit kia ya kene kamtam ya ki clearan kamtam lada pikwa ban mi no naga club barim bat kwa ban penesa no sha ki club ka batmai te ya kene ka tournament and sedang no shen ha ubnai di sembari te ki sport club so ba long malakloi ban shim no iki form pendap no iki form nang ba kamso ke pi namar ba lada pislam ban shim iki form lane pislam ban submit iki form ka association kamla shu ban pediang namar ka por balabu pide ban submit be kat kum ka por balabu lane ka tarik balabu te tang kane kubleshbon